Bienvenido. Este es un espacio diseñado para que puedas soltar, descansar y permitir que tu mente y cuerpo entren en un estado profundo de recuperación. Antes de comenzar, es importante que sepas algo. No necesitas hacer ningún esfuerzo, no necesitas concentrarte de una manera especial, ni intentar algo que ocurra. Todo lo que necesitas hacer es escuchar. Y mientras escuchas, tu mente inconsciente comenzará a trabajar por ti de forma natural, automática y segura. Esta sesión está diseñada para ayudarte a liberar el bruxismo, permitiendo que tu mandíbula aprenda a relajarse incluso mientras duermes. Puede que en algunos momentos sientas que te distraes o que tus pensamientos se alejan, y eso está perfectamente bien. Porque incluso cuando tu mente consciente divaga, tu mente inconsciente sigue escuchando y sigue integrando cada sugerencia. Para obtener el mejor resultado, escucha este audio en un lugar tranquilo, preferiblemente acostado, y evita utilizarlo mientras conduces o realizas actividades que requieran atención. Puedes usar audífonos si lo deseas y simplemente permitirte dejarte llevar. Ahora, si estás listo, puedes cerrar los ojos y comenzar a notar tu respiración. Cierra suavemente los ojos y permite que tu atención se dirija hacia adentro, sin esfuerzo, sin intentar lograr nada, solo observando y sintiendo tu respiración. El aire entra y el aire sale, inhalando y exhalando por la nariz. Y mientras observas, tu sistema nervioso comienza a cambiar de forma natural. Sin que tengas que hacer nada, tu cuerpo entiende que es momento de descansar. Y cada exhalación activa una respuesta profunda de relajación. Deja que ocurra sin interferir. Ahora, nota que puedes experimentar dos niveles al mismo tiempo. Una parte de ti escucha mi voz y otra parte comienza a ir más profundo, más interno, más silencioso. Y está bien si una parte escucha y la otra se aleja. Porque esa parte interna, la que realiza los cambios, la realiza de forma automática. En un momento voy a pedirte que profundices aún más, y cada vez que lo hagas, duplicas tu nivel de relajación. Ahora, lleva tu atención a tu mandíbula y suavemente permite que se relaje. Ahora suelta más y al soltar vas el doble de profundo. Muy bien. Otra vez. Toma conciencia de cualquier mínima tensión y déjala ir. Y al hacerlo, vas aún más profundo, cada vez más fácil, cada vez más
automático. Ahora tu mente consciente puede descansar, no necesita entender, no necesita analizar, porque tu mente inconsciente ya está escuchando y ya está respondiendo a cada palabra, a cada pausa, a cada sensación. Ahora tu mente consciente puede descansar, no necesita entender, no necesita analizar, porque tu mente inconsciente ya está escuchando y ya está respondiendo a cada palabra, a cada pausa, a cada sensación. Ahora tu mente consciente puede descansar, no necesita entender, no necesita analizar, porque tu mente inconsciente ya está escuchando y ya está respondiendo a cada palabra, a cada pausa, a cada sensación. Tu mandíbula ha mantenido un patrón, un hábito automático de tensión, de presión, pero ese patrón ya no es necesario y ahora puede ser reemplazado de forma precisa y permanente. A partir de este momento, mientras duermes, tu mandíbula permanece ligeramente abierta, relajada, estable, sin esfuerzo. Los dientes no necesitan tocarse y simplemente dejan de hacerlo de manera natural. Tu mandíbula ha mantenido un patrón, un hábito automático de tensión, de presión, pero ese patrón ya no es necesario y ahora puede ser reemplazado de forma precisa y permanente. A partir de este momento, mientras duermes, tu mandíbula permanece ligeramente abierta, relajada, estable, sin esfuerzo. Los dientes no necesitan tocarse y simplemente dejan de hacerlo de manera natural. Tu mandíbula ha mantenido un patrón, un hábito automático de tensión, de presión, pero ese patrón ya no es necesario y ahora puede ser reemplazado de forma precisa y permanente. A partir de este momento, mientras duermes, tu mandíbula permanece ligeramente abierta, relajada, estable, sin esfuerzo. Los dientes no necesitan tocarse y simplemente dejan de hacerlo de manera natural. Y ahora se instala un nuevo reflejo. Cada vez que exista la más mínima intención de apretar, tu sistema nervioso responde
liberando, soltando, relajando inmediatamente antes de que ocurra, sin intervención consciente, sin despertar, sin interrupciones. Y ahora se instala un nuevo reflejo. Cada vez que exista la más mínima intención de apretar, tu sistema nervioso responde, liberando, soltando, relajando inmediatamente antes de que ocurra, sin intervención consciente, sin despertar, sin interrupciones. Y ahora se instala un nuevo reflejo. Cada vez que exista la más mínima intención de apretar, tu sistema nervioso responde, liberando, soltando, relajando inmediatamente antes de que ocurra, sin intervención consciente, sin despertar, sin interrupciones. Tu cerebro aprende rápidamente, eficientemente y de forma duradera. Este nuevo patrón se refuerza durante el sueño profundo, durante cada ciclo, durante cada noche. Las conexiones antiguas se debilitan, las nuevas se fortalecen, hasta que el cambio se vuelve permanente. Tu cerebro aprende rápidamente, eficientemente y de forma duradera. Este nuevo patrón se refuerza durante el sueño profundo, durante cada ciclo, durante cada noche. Las conexiones antiguas se debilitan, las nuevas se fortalecen, hasta que el cambio se vuelve permanente. Tu cerebro aprende rápidamente, eficientemente y de forma duradera. Este nuevo patrón se refuerza durante el sueño profundo, durante cada ciclo, durante cada noche. Las conexiones antiguas se debilitan, las nuevas se fortalecen, hasta que el cambio se vuelve permanente. Y ahora no necesitas hacer nada más, porque ya estás en el estado adecuado, donde el cambio ocurre sin esfuerzo, sin resistencia. Solo puedes seguir descendiendo más profundo, más interno, más tranquilo. Y ahora no necesitas hacer nada más, porque ya estás en el estado adecuado, donde el cambio ocurre sin esfuerzo, sin resistencia. Solo puedes seguir descendiendo más profundo, más interno, más tranquilo. Y ahora
No necesitas hacer nada más porque ya estás en el estado adecuado, donde el cambio ocurre sin esfuerzo, sin resistencia. Solo puedes seguir descendiendo más profundo, más interno, más tranquilo. Y mientras duermes, tu mandíbula permanece suelta, estable, relajada. Tus dientes descansan separados, sin presión, sin contacto innecesario. Tu sistema nervioso regula, tu cuerpo responde, tu mente inconsciente mantiene este nuevo estado automáticamente. Más profundo, más estable, más tranquilo. Cada respiración te lleva más dentro, cada vez. Cada momento refuerza el cambio. No hay esfuerzo, no hay control, solo funcionamiento natural. Y continúas durmiendo profundamente mientras todo se reorganiza correctamente. Y mientras duermes, tu mandíbula permanece suelta, estable, relajada. Tus dientes descansan separados, sin presión, sin contacto innecesario. Tu sistema nervioso regula, tu cuerpo responde, tu mente inconsciente mantiene este nuevo estado automáticamente. Más profundo, más estable, más tranquilo. Cada respiración te lleva más dentro, cada vez. Cada momento refuerza el cambio. No hay esfuerzo, no hay control, solo funcionamiento natural. Y continúas durmiendo profundamente mientras todo se reorganiza correctamente. Y mientras duermes, tu mandíbula permanece suelta, estable, relajada. Tus dientes descansan separados, sin presión, sin contacto innecesario. Tu sistema nervioso regula, tu cuerpo responde, tu mente inconsciente mantiene este nuevo estado automáticamente. Más profundo, más estable, más tranquilo. Cada respiración te lleva más dentro, cada vez.
Cada momento refuerza el cambio. No hay esfuerzo, no hay control, solo funcionamiento natural. Y continúas durmiendo profundamente mientras todo se reorganiza correctamente.